Museveni waitu omugenyi mukuru ako ka Kaguta Museveni. Okuhamya oku Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni agarukye omu mwaka 2026 kutebeekanisiibwe aba ofiisi ya The National Chairman aba bajwekire na Chairman w'eminyeeto ahabwa Kyenjojo omu nkora yaabo ei baingi barikumanya ngu Jajja tova ku main. Excellency Yoweri Kaguta Museveni oye! Museveni oye! Aha mukoro ogu, abany'ishengyero ba Kyenjojo District bahaire enshonga zaabo ahabwaki nibashagika Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni okugaruka 2026. Ow'ekitiinisa General President Yoweri Kaguta Museveni Baby Face ahabw'okuteekamu abakazi ba Uganda amaani amaingi muno omu ihanga. Nomaraho muzeeyi otaruga ha main sigara ha ballot. Itwe abantu ba Kyenjojo nitukyagonza Yoweri Museveni Kaguta Tibuhaburwa Akiiki. Gashagwa Daniel, Bingana, Awa TV West.